Usang adlaw, habang nagpapanaw si Jesus sa habig itragat it Galilea, nakita nida kag ruhang tawo nakag mga ngayan na si Simon at si Andres nakida manghor. Sinra ay nagpapangyada dahil mangingisra sinra. Ingayaba sinra ni Jesus. Malay, sunor kamo sa ako. At tudloan ako kamo kung pauno makaraya it mga tawo nak masunor sa ako. Sa nakraan, ingbadaan ninra kag inra pagpangisra ag nagsunor sa ida. Nagpadayon si Jesus sa pagpanaw. Ag sa medyo unhan ay ingwaray sinra it nakita nak magmanghor nak sina Santiago ag Juan nak mga anak ni Zebedeo. Sinra ay asa inra rayapang nak nagtatahi it inra lambat. Gingayaba ra nakraan sinra ni Jesus nak magsunor sa ida. Ag nagsalta sinra sa rayapang ag inra ingbilin kag inra tatay nak si Zebedeo roto kay bahan kag mga grumiti. Bago nagsunor sinra kang Jesus.